acara arakan pengantin adat Jambi. Wong punyo gawe. Yang kami hormati Datuk Rio Dusun Talang Selungko, tinggi, nan tinggi tampak dari jauh, nan gedang solong basuak, rimbun daun tempat bateduh, gedang batang tempat besanda, liba bane tempat basilo, serta seluruh undangan yang hadir, gedang idak besebut namo, kecik idak besebut gelarnyo. Memasuki acara selanjutnyo, salam kosidah dari rombongan arak-arakan pria yang disampaikan oleh saudara kita, Dedi Purwanto. Assalam. Assalamualaikum ya ahlal bait. Ya hadirin, ya hadirat, ya ikhwan. Ya lalan, ya lalan, ya lalan, ya lalan, lalan, lalan. Sakisilah. Ya lalan. Sakisilah. Ya lalan. Ya lalan. Ya lalan, lalan. Izum. Ya lalan, ya lalan, ya lalan, lalan, lalan. والورد يمتاز، والورد يمتاز، يا لالان. ذو بالسما يا لالان، ذو بالسما من السلام يا لالان، يا لالان، يا لالان، لالان، لالان. صلوا عليه. وعليكم السلام. وعليكم السلام. وعليكم السلام. يا حاضرين، يا حاضرات، يا إخوان. الأحاستهم، الأحاستهم يا لالان. بقلب قرم، بقلب قرم إلى لحم العدا. يا ليلين. يا ليلين. إلى لحم العدا، إلى لحم العدا يا قرام. يا ليلين، ليلين، ليلين. صلوا عليه. Mak suku nan sebelah, kampung nan sebagi. Tuo tengganai, tuo-tuo tau, cerdik pandai, para alim dan ulama, sesepuh dan pinisepuh. Singkat kato, kecik benamo gedang begela, kok kecik idaklah kami sebut namonyo, kok gedang idaklah pulo kami panggil gelanyo. Kecik nan sakti, gedang nan batuah. Serto segalo nan hadir ko nan sayo mulyokan. Pertamo-tamo, marilah kito samo-samo mengucapkan setinggi puja, sedalam syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan mano di ari nan baik katiko nan elok ko, kito semua masih diberi badan sehat wal afiat, sehinggo kito semua acaro serah terimo ulu anta pengantin. Sholawat dan salam tak lupo pulo kito sanjungkan keharibaan junjunan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah penghulu para nabi, panutan buat kito semua. Mari samo-samo mengucapkan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaatnyo. Amin. Allahumma amin. Nenek mamak suku nan sebelah, kampung nan sebagi nan kami mulyokan. Bak seluko adat mangatokan, kato dulu kato betepat. Maksud serto kedatangan kami beserta rombongan di pagi ari iko iyolah nan dilepeh oleh sere nan barumpun, ayam nan bainduk ke rumah iko, hendak menepati janji semayo ikek. Buek kito iyolah hendak menganta anak kemenakan ko ke dalam rumah tanggonyo. Bak kato pepatah adat, kok idup dianta ke rumah tanggo, kok mati dianta ke tanah layu. Nenek mamak suku nan sebelah, kampung nan sebagi nan kami mulyokan. Kini ko nampaknyo untungnyo baimbo, paranjonyo nan tasangkut. Yo di siko nampaknyo kasihnyo nan tumbuh, sayangnyo nan tatumpah. Yo di siko nan kami anggap parit nan basudut. Yo di siko kami hendak menyerahkan anak buah anak keponakan ko. Kami ulu dengan hati nan suci, kami serah dengan muko nan jernih. Tapi pedih-pedih hati kami tekan, malu-malu muko kami usap. Karno apo, nenek mamak? Karno kami menyerahkan anak buah anak keponakan ko, idaklah basetok emeh nan kuning perak nan putih. Karno emeh nan kuning perak nan putih, kini ko kami nan dido punyo. Yo maklumlah, ikok merangten kepak meranggeh, hidup dek ari nan begaji, gedang dek upah nan bejangko, bukit lengeh pematang kering, lalang idak capo dak tumbuh, tumbuh sebatang lah layu pulo. Kini ko tebang tebeh beluka mudo, temalun tegak bediri idak, bak emeh kami serahkan. Jago kini ko silih menyerah nan hino diri. Kami serah anak buah anak keponakan ko dengan punggung nan idak betutup, kepalo nan idak betudung. Kami serah dengan keris pendek nan balingkok, pedang panjang nan belimbe. Di mano hendak diletak, di mano elok, asalkan masih di dalam pegang pakai. Kok tacacak menjemput nan jauh, jadi kudo pelenjang bukit. Nenek mamak suku nan sebelah, kampung nan sebagi nan kami mulyokan. Mengenai penyerahan niko, idaklah kami serah dengan patah arang, melainkan kami serah dengan patah umbut. Karno apo? Karno kito hidup kok mujo nan idak sepanjang waktu, kok malang nan ka manimpo sekejap mato. Tibo di kemudian harinyo, mugo kilo sawanyo anak keponakan ko, kok bekato lah menantang bena, kok bejalan lah melintang tapak. Bungkuk serueh nan idak tekadang agi, runcing tanduk hendak mengiwang, gedang kelaso hendak menindih, iyolah dikembalikan kepado kami. Kami bersedio menjadi keampar gedang tampek batitik, gedung bicaro tempat balik. Biar kami tegur, kami sapo, kami aja anak keponakan kito ko. Runcing tanduk hendak mengiwang, mari samo-samo kito pepet. Gedang kelasonyo hendak menindih, mari samo-samo kito pimpeh. Karno kami betukok ndak betambah banyak, bekambuh ndak liba, beuleh ndak panjang. Kami idak pau bekambuh liba capik, bauleh panjang putuih. Karno di antaro kito masih ado tali suto nan jalin. Menjalin lah padi dek jerami, pandan kami rimbahkan. Nenek mamak, tarimolah kini, kemonakan kami serahkan. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Rio beserto perangkatnyo, nan tinggi nampak dari jauh, nan gedang sulung basuak. Rimbun daun tempat beteduh, gedang batang tempat basanda, liba bane tempat kami basilo nan kami muliokan. Bapak Ketua BPD beserto dengan anggota nan menggali menampung keluhan bagi masyarakat. Ninek mamak, alim ulama, cerdik pandai, lembaga adat, nan mano cermin nan idak kabu, lantak nan idak guyah, nan tau larang jo pantang, salah nan jo bena, kusut nan menyelesaikan, keruh nan menjernihkan, nan kami muliokan. Bapak-bapak, ibu-ibu, beserto segalo kito nan hadir di siko. Kecik idak kami sebut namo, gedang idak pulo kami sebut gelanyo. Kecik banamo, gedang bagela nan kami muliokan. Pertamo-tamo, marilah kito panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano pado hari nan ilok, katiko nan baik iko, kito telah samo-samo dapat menghadiri acara kito iko, yaitu dalam rangka serah terimo penganten. Kok pepatah lah baujan lebat, kok pantun lah manganak jalai. Kini ko kato nan bajawab, gayung nan basambut. Marumput di ujung tanjung, urang marambah dusun seberang. Basambut jugo bak bagayung, batingkah jugo bak bagendang. Urang Cino mudik badayung, hendak lalu ke Muaro Bungo, tanamlah katulo di dalam padi. Pandai nian mamak manggayung, tulang putuih daging dak keno, racun manggilo dalam hati. Hendak mudik ke Teluk Langkap, galah disanda dengan pandayung. Urang cerdik pandai bacakap, urang pendeka pandai bagayung. Ninek mamak kampung nan sebelah. Idaklah teluk nan ka manulak kapa, idaklah buluh nan ka manulak miang. Idak kami ilak tuah nan ka datang, idak kami geleng tanduk nan baka tumbuh. Kok balayar, idaklah salah arah. Kok mamidik, idaklah salah alamat. Lah lubuknyo mamak, jalo nan diambu, lah rantaunyo, mamak nan tasirak. Kini ko, nan kami tunggu lah datang, nan kami nanti lah tibo. Kedatangan ninek mamak beserto arak iring, kami terimo dengan senang hati. Kok laman lah kami sapu, kok tanggo lah kami tegakkan, pintu lah kami bukak. Nan salamo iko, lah putih mato dek mancelik, lah jenjang leher dek manengok. Arap kalau ado mensanak nan mangato kasih, suku nan mangato sayang. Syukur alhamdulillah, pado hari iko, kok pintak lah balaku, kok doa lah takabul. Lah ado mensanak nan mbuh marendahkan banso, nan tinggi mangecek tuah nan gedang. Itu nan di rumput batang padi, nan di siang batang bayam. Itu nan kami ujud patang pagi, nan kami pinto siang dan malam. So kandak mamak, duo tigo kandak kami. Cuma iyo mamak, di dalam hal iko, kami dak dapat bauji samo merah, bauku nak samo panjang. Lah kami entak satang ke awan, lah kami sembur dayung ke angin. Idak basuo mancari limbai sampak naik, sampak turun. Namun, dalam penyerahan iko, kami tarimo dengan hati yang suci, muko nan jernih. Kok titik kami tampung, kok terbit kami tuai. Titik kami tampung tinggi, terbit kami tuai mudo. Di siko samo-samo kito basanda di paneh lapuk, bateduh di kayu manggeh. Ati tungau samo dicacah, ati gajah samo dilapah. 3 ringgit setengah 8, sebulan 30 hari. Nan dikit samo dimakan, kok idak samo dicari. Ninek mamak kampung nan sebelah. Sepanjang apo nan kami sampai ko, kok ado tutur kato ataupun bahaso nan idak pado tempatnyo, dengan segalo kerendahan hati, kami mohon dimaafkan. Kami unjuk lutut nan duo, kami susun jari nan 10, kami tekuk kepalo nan satu. Sekali lagi kami mohon dimaafkan. Akhir kato mamak, cempedak tumbuh di laman, dijuluk anak sambil lalu. Jangan lamo mamak tegak di laman, masuklah ke rumah, kami menunggu. Wassalamualaikum warahmatullahi. Pernikahan Sri Sumriani dan Suprianto Wibowo, saya selaku pembawa acara mohon maaf apabila terdapat salah dan jagal. Dan saya tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.